Домбыра мен қаламды қатар ұстаған. Оның жазба поэзияда да стилі қалыптасып келе жатқанын, өзіндік орны бар, үлкен болашақ. Оның зор үміт күттіретін ақын болатынын сонда байқаған болатын. Орақ тілді ақын Төлеген Жаманов. Өзімізге өзіміз толық ақынбыз деп әлі күнге дейін баға берген емеспіз. Бере алмаймын да. Осы аптада поэзия әлемі.